Bismillahirrahmanirrahim. Egameni likaNkulunkulu onomusa onesihawu. Du'a Laylatil Bara'i. Umkhuleko welanga lenkululeko. A'udhu bika bi'afwika min 'iqabik wa a'udhu biridhaka min sakhatik wa a'udhu bika minka jalla wajhuk la uhsi thana'an 'alayk anta kama athnayta 'ala nafsik. Ngicela ukuphephela entetheleleni yakho kunokupanishwa kwakho. Ngicela ukuphephela entandweni yakho kunokucasuka kwakho. Ngicela ukuphephela kuwe ngawe. Udumo lukufanele, angikhoni ukudumisa ngendlela okumele ngabe ngikudumisa ngayo. Udumisekile ngendlela wena ozidumise ngayo.